Nonke balaleli enilalele kulesi sikhathi samanje umlayezo omkhulu wokuthi woyithanda inkosi umyalo oqala obizwa uJesu uma efundisa abazalwane kwabuka incwadi kaMarko ka-12 ivesi lika-30 lithi woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho nangawo wonke amandla akho bese ngizotshela ka-31 wesibili yilo womthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena awukho omunye umyalo omkhulu kunale woyithanda inkosi ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangamandla akho onke bekufanele ke balalele emakhaya ukuthi munye umuntu okufanele simnike inhliziyo yethu munye umuntu okufanele simnikeze ingqondo yethu munye umuntu okufanele simnikeze umphefumulo wethu munye umuntu okufanele simnikeze amandla ethu onke uJehova uNkulunkulu wethu othi kufanele simthande ngenhliziyo inkinga enkulu esibhekene nayo esizweni sakithi ukuthi abafowethu nodadewethu nabasha bethu bathatha inhliziyo yabo bayinikeza umngani wabo bathatha ingqondo yabo bayinikeza abangani babo bathatha amandla banikeza abangani babo kanti munye umuntu okufanele simnikeze konke lokho kubalwa iBhayibheli libala inhliziyo libala ingqondo libala amandla libala umphefumulo nasi-ke izinto engicela ukuthi siyibambe masinyane eyokuthi inhliziyo kulapho kuhleli khona unembeza ingqondo kulapho kuhleli khona imicabango umphefumulo ungumuntu uma kuthiwa umuntu ungumphefumulo ophilayo kusho umuntu and then-ke bese kuthiwa amandla okusebenza kwakho lezi zinto zozine munye umnikazi okufanele azilawule okufanele azibuse nguJehova uNkulunkulu ungalokothi umuntu omusha unikeze inhliziyo yakho kungaba i-boyfriend yakho kungaba i-girlfriend yakho kungaba unkosikazi wakho kungaba indoda yakho kodwa kudingeka ukuthi unikeze uNkulunkulu inhliziyo yakho why kufanele kube njalo ingoba uNkulunkulu onamandla okulawula ingqondo yakho uNkulunkulu onamandla okulawula inhliziyo yakho uNkulunkulu onamandla ophethe
uthatha impilo yakho na uma unikeza omunye umuntu kulapho usathane akuhlasela khona ngestress uma uhlangana ne-disappointment kodwa uNkulunkulu akane-disappointment uhlale nguye izolo namhlanje naphakade izinto akuthembise zona akashintshi kuzo munye umuntu ofuna ukumthanda ngenhliziyo yonke okufanele umthande ngamandla akho onke uJehova uNkulunkulu aseze kanje-ke mlalelo lalele ungenza kanjani omunye esibuza manje ukuthi unkosikazi wami ngimnikezeni iBhayibheli lithi umthanda njengoba uzithanda wena umthanda umkakho umthanda umkhwena wakho njengoba uzithanda wena uyolithanda ibandla mfundisi njengoba uzithanda wena kodwa ungalinikezi inhliziyo yakho uyobathanda umakhelwane njengoba iBhayibheli ke lithi nesitha sakho sithande njengoba uyithanda wayifanele umthande njengoba uyithanda kungani kuyavela ezwini ukuthi uma uphila ungumuntu uyazazi ukuthi wena awuphelele ngoba kwantshontsha ukuphila kwakho awuphelele emcabangweni akhona amaphutha kuwe uma ke umthanda njengoba uyithanda wena uzokwazi ukubona lapho afeyila khona umemukele umthande njengoba uyithanda wena uzokwazi ukubona lapho ahluleka khona umthande ngoba nawe ikhona indima ohluleka kuyo iBhayibheli lithi uJehova kuphela ophelele ongahluleki indawo ophelele kungakho kufanele umnikeze inhliziyo yakho yonke umnikeze ingqondo yakho yonke umnikeze umphefumulo wakho wonke umnikeze amandla akho wonke kodwa umakhelwane wakho umthande njengoba uzithanda wena unkosikazi wakho umthande njengoba uzithanda wena nawe angeke wayifake emlilweni ngoba uzosha anawe ngeke wenza lutho olunye ngoba uzolimala kodwa ke kufuneke wazi ukuthi nalo uma umthanda njengoba uyithanda wena angeke wavuma ukuthi alimale kuzothi lapho alimala khona umdonse ngesandla sokukholwa ngoba yizwi kaNkulunkulu elithi womthanda njengoba uzithanda wena uthi umhlabeleli enginawo njengamanje alikho elinye igama alikho elikaJesu yedwa okuyena yena iBhayibheli lithi kwathe kulizwi wanqamula amazulu esemhlabeni ezosilanda ngothando olungapheliyo uthando olungapholiyo uthando olunganqamukiyo uthando olumi kuze bephakade elithi iBhayibheli uma ke singabantwana bakhe kufuneka sibe nalolu thando simthande umakhelwane sibathanda abantu njengoba sizithanda thina ngoba yena wehle eswini wazosilanda sonakele sizoni sizehluleki wasinikeza uthando olungapheliyo womthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uthi umhlabeleli